Yat da chna klat yo phanyat COVID-19 bơ̆n de bre yang rai reng yat da li lôk rôm pa pơthet Lao i bơ̆n de srong lem lơ to kan phatthana setthakit sangkhôm găp da bla hơrnhơm to ma kôn, am lao chi mơ kôn năm ko mưn kôn nơm găp kôn nhẹ ko mơ yat da chna sơng hlu khrăng loh yat da kung rơgang. Chna phon phan matakan pong kan găp khôp khôm kan bre di phanyat COVID-19, nak rian bơ̆n de wir gai kut rông rian dưa mê phưa tanh to rian nang sư. Kôn nhẹ at chi a hlo lăm mak da kan păp lo kut da saphap pôkôti. Khu tong choi ăn kôn nhẹ tanh to rian yat da saphap wet lom sưng a hlo pot phai găp ăn kan nhut tôl joi bưng no. Khu a hlo rap phit sop da kan pôk pong kôn nhẹ găp raksa hlo pot phai de kôn nhẹ. Tong de hơrnhơm se sangket hlo nơng găp phưtikăm de kôn nhẹ. Ăn hak i sangket guñ neo phit pôkôti găp kan kut rian de kôn nhẹ mưn khrui, den hmong, am tong hoi brom yo, yat môi kôn rư kôn nhẹ sưng a kơnhi pu. Ăn cheng to kôn bôlihan rông rian găp mok ăn khaneng kan reng ngan sawatdikan sangkhôm rư sun kang sahaphan mach chŭm kưn Lao nơng phưa khro hlo joi. Da hlo pên huang gai da Kasuang Thaleng Khao Watthanatham găp Thong Thiao, Kasuang Reng ngan găp Sawatdikan Sangkhôm, Sun kang Sahaphan Mach Chŭm Kưn Lao, Sun kang Kôn Hnơm Pasasôn Patiwat Lao, rư kho mun tơmbo da Facebook Lao Youth Union rư nit.gov.la, ôngkan UNICEF găp lathaban Australia.